Sekretária Estadu Igualdade, Elvina de Souza, apresia ba instituisaun F-FDTL ne'ebé mak promove ona militár feto sai primeira kapitaun iha instituisaun F-FDTL. Sekretária Estadu Elvina de Souza hato'o apresiasaun ne'e bainhira partisipa iha aniversáriu loron transformasaun FALINTIL ba F-FDTL ba dala 23 tinan ne'e, iha Kuartél Jenerál Fatuhada, Dili, sesta-feira, loron 2 fulan Fevereiru tinan 2024. Governante ne'e dehan, feto hetan promosaun sai kapitaun ne'e liuhusi prosesu naruk ida, no ida-ne'e bele sai ezemplu no inspira feto militár sira seluk ne'ebé mak hala'o knaar iha instituisaun F-FDTL. No iha programa nonu governu nian, sei asegura no protesaun karreira, no mós promosaun igualdade jéneru iha instituisaun defeza, inklui seguransa. Oke. Ita hetan promosaun liuhusi prosesu ne'ebé naruk. Telefone mutin da tua itu. Nia prezensa, nia nomeasaun ida-ne'e, promosaun ida-ne'e bele mós fó hanesan ezemplu, no mós hanesan inspiradór ba feto maluk sira ne'ebé mak agora hala'o daudaun knaar iha instituisaun defeza. Ida-ne'e importante tebes, se ida hanesan ohin, ita hotu rona katak ohin momentu istóriku ba iha instituisaun defeza, bele, em termos de ba partisipasaun feto ba defeza. Nonu governu konstitusionál mós iha programa governamentál mós hatete katak sei asegura protesaun karreira no mós promosaun, no mós asegura igualdade, inkluzaun igualdade jéneru, promosaun igualdade jéneru iha instituisaun defeza no instituisaun seguransa nia laran. Ha'u atu hatete de'it hanesan Sekretáriu Estadu, ha'u orgullu tebes ba promosaun ida-ne'e, ida mós hatete katak boa sorte ba kapitaun atu bele halo servisu no knaar, maibé nafatin halo esforsu an para hodi ida sai hanesan, nia nafatin sai hanesan inspiradór ba maluk feto sira. Ida-ne'e ha'u hanoin katak, ne'e kolega ha'u orgullu para hodi bele haree primeira vez iha promosaun ba iha instituisaun F-FDTL, ne'e loke dalan ba oin tan sei iha tan feto maluk ida iha instituisaun ne'e rasik. Bainhira sira esforsu an, bainhira sira halo tuir, halo servisu ho halo tuir ba lei, regra sira ne'ebé iha, ho esforsu an sira sei hetan promosaun ne'ebé sira merese i justu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.